Iti karitoy nga parawenti pandemya gagayem ken nakapsat ket na dumaduma a programa iti ipapaay dagiti ada iti abiyang ti gobyerno ken dagiti adamet iti biyang iti private sector gagayem ken nakapsat ket iti barangay Kalagip iti ili ti Paway Ilocos Norte ket nangisiyangkat iti DLS Foundation iti daytoy community pantry tapno ti kasta gagayem ken nakapsat ket makatulong da kadagiti lumugar iti barangay Kalagip Paway, Ilocos Norte, gagayem ken kapsa. Iti kadaytoy agdama ang mapaspasaran ken pananglablaban paylaeng ti COVID-19 pandemic iti entero alubong ket na dumaduma dagiti programa ken aktibidad nga iususwat ti gobyerno ken iti pribado sektor para kadagiti agkasapulan a kakabsat kang runaan na dagiti talagang agkasapulan ti tulong nga iti karitoy agundaway ket sikat ti makungkuna a community pantry. Itay kalabes ket sabali manen a panagtulong ti inyuswat ti DLS Foundation babaen iti panangidadaulo ni Mr. Dan Langgaman adaytoy ket insayang katdamet ti community pantry ken iti nangirubwatan da ket iti mismo a lugar ni Mr. Langgaman iti barangay Kalagip Paway Ilocos Norte aditoy ket umabot iti 1,000 a pamilya ti nakitsenda wenno nang gundaway ti community pantry. Dito iti umuna nga inuaya ti DLS nga community pantry ket kalikagom tayo nga makaaramid tayo iti may minsan iti kadalawas ta amok nga oray no basit dagiti maited kas nakita yo matata amok nga makatulong met oray pa iti pampamilya iti panawan ti pandemya plinano mi dito ket umabot ti almost 1,000 more or less 1,000 families nga mahantay mo tlatang nga maliklikan nga ada dagitay umay agala nga subsobra met launay ti umay daalainen ket daw dawat tay ko noan nga lang dagiti masapul da tapnon amin makaala. Ngem hantay met lata maliklikan, ngem plano ko iti magitaktata nga adon dagiti nakaala ket adupay dagiti hanga nakaala ket bumasiten dagiti ginatang tayo. So plano klatan nga kadagitay saan nga makaala tatta ikaklata idan iti uray kaslatan tapnon ti kasta makagatang dalatan kadagitay haan nga nakaala diri. Naragsakan met dagiti nagturong tinasao a community pantry tangamin ket kunada adakkel daytoy a makatulong kadakwada kang runaan na ket limitado paylaeng ti garaw ti aglawlaw gapu paylaeng ti COVID-19 pandemic. Dakkel nga banag para kada kami amin daytoy nga makatulong ay nga makatulong kada kami apo ta daytoy nga gapot daytoy nga tiyempo ti pandemic ala makita yo iti adong nga taong nga agkasapulan kami kadagito ket pagyamanan milunay iti bumubuo agraman kini apo Dan Langgaman ta adda kastoy nga programa na dakkel nga banag daytoy apo ket agyaman kam lunay iti ado kanya po Dios iti bang bendisyon king kuana king dagiti kakadwana agyaman kami lunay daytoy grupo ni Apo Dan Langgaman daytoy DDLS ta dakkel nga yaman ti barangay kadaytoy na may anda nga kasla tulong dagiti pada nga nakurapay iso nga agyam-yaman lunay ti barangay Kalagip kada Managtulong ni Mr. Dan Langgaman. ay won sir talaga adu tinatulungan na nga kabarangay hala ditoy kun adu pengen ili so nga dakkel ti yaman mi tatagat toy ti naapudan nga iso tinang ro na kumangtultulon ti kalugaran na. Pinto sir, da kami nga pada nga awanan, marigrigat, nakalatulog ka kami sir dito. Thank you, kina po Dan Langgaman. Okay. Thank you sir. Dakkel nga yaman mi dito yapo ta napanunutan nyo nga tumulong kadagiti padami nga dagtoy nga lugar. Lalong-lalo na kastoy nga ti panahon nga pandemya. Katagyaman kami unay amin na po. Agyaman kami kini Dan Langgaman. Di daytoy nga in parabor nang kada kami. Ket sapay la ko kiniapo ta. Adan tumanon
nan anay tumanon jay sunod na interno. Paminsan tumanon nga tumulong kada kami. Palalo nga yamam ni sir, ta adaman na ito ni ti grupo yung konser pag namayan kin ito na grasyan sir. Dati yun na ti pagyamanyamanam ni sir, ta ado matultulungan na sir. Ay agyaman na kiniapo dan sir, ta ado ti maititid na dakil ti paano nga barbarangay ken dato lo na ti pagyamanam ni sir takwa ado maikikan na ken kastamot kadagiti barbaryo nga tulungan na kin dagito sir. Nagyaman met dagiti barangay officials iti barangay Kalagipaway tangamin ket dakkel da iti atulong para kariti ka barangayan da anakurkurang laeng ti pagkasapulan da iti innal daw aldaw. Napintas dito yung inyuswat jo. Tano, gagangay ti tautag, kasapulan amin nga talaga. Tao ready kita awanan nga talaga ke awang pagubraanin ke umedrat tamot ata gagangay dito. Kun dito panay kasta dito ti damo nga umayan nyo sir. Oh. So mayat dito pagyamanan miluna at dito ti may isang napili yung organize ka dito nangirugi kaya dito community pantry nga kunada Ti DLS Community Pantry ket plano ti mangidadaulo may sayangkat may sa beses ti kadalawas aday toy ket haan laeng akariti barbarangay ti Paway no di ket pay kariti pagadalan adagiti mabalin a manggundaway tinasao a community pantry ket dagiti parents ken mangisursuro karagitoy a pagturungan tinasao a foundation ken di sumarsaro no agundaway ket itintupay sabsabali nga ili iti probinsya tapno di kasaket ad adupay dagiti matulungan ti DLS Foundation. Actually, ado dagitay agtawtawag kada tayo. Haan lang nga paway. No adda dagitay mangayat iti kastoy nga project mabalinda makikoordinar tayo no tibiyang uno dagiti staff tayo tapnon mapantayumet kadagiti sa baling nga lugar. Kastay ko nagtikan kanayon adala tanam na mauray pandemya. Babaan ti panagtitinulong, ipakita tayo iti panagiinayat, kan panagtitinulong ti maysa ken maysa. Amok nga narigat iti sitwasyon tayo tatta. Ngayon babaan ti panagkaykaysa, panagtitinulong tayo. Kabailan tayo detoy. Nangruna kada tayo nga Ilocano. Nasa limit-mat tayo, kaya talagang amo tayo ti pamayan, tapno nagbiag tayo. Iso nga kadagiti kakailian, kan kasamutan gayam kadagitay taga sabsabali nga luglugar nga kalikagom da nga mga iwayat iti pantry ti luglugaryo pakaamuan da kami tadda kami dagiti luglugar nga haan nga mabalin nang nangruna no dupudup ti tao ngam no kaya dalakit ding imanihar kaya dalakit ding kitaan dagiti tattao nga gatenter no may agala mapaling mapang kami. So kada kayo amin, thank you very much. Tipan na kairubwat ti DLS Community Pantry ket istrikto anasurot dagiti health protocols tapnon ti kasakit malapnan ti panagwaras ti coronavirus aday iti madama alablabanan iti sangalubungan. Actually dahil tikat babaan lang ti koordinasyon kadagiti barangay officials. Kasi kasangwanan nga sumur kami ti may isang barangay at ti meeting nga mapasamak nga dito nga ipampaganit get me nga numabalin masapol nga matungpal ti health protocols kas makita yung matata numabalin ti imbagatay dito ket masapol nga naka face mask naka face shield bago nga sumrek dito ket masapol nga may screen da ma alcoholan da so dagiti kalikagom tayo nga mai-implementar tapnon ti kasta ket han tayo nga glovesing iti mandar ti gobyerno pakaseknan iti health protocol.